gikan sa nagbayan sa Tagum, Misamis Occidental. Ato pasalamatan sila si Mayor Jennifer Wee Tan o Gobernador Philip Tan. Ingon man Vice Mayor Alberto Perias. Ang ilang choreographer, mao si Emilio Joaquin Pascual. O mga dance master sila si Ian Roy Chu, Jarvis Bilban o Darrell Corpez. Gikan sa Tagum City, Misamis Occidental, aniya ang Tagum City Sinanduloy Cultural Troupe. Nalagay dead air.
Sinulog-based category grand prize winner of Sinulog 2020. Tangub City, Singaduloy Cultural Troupe.
Salamat, Tangkog City, Sinaduloy.